Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de This Love Doesn't Have Blood Beans, Se Empiezan a Enamorar, basados en el libro. Los dos empiezan a mover sus rostros, se acercan el uno al otro sin darse cuenta, tan lejos que estaban en la distancia final, ahora sus labios están muy cerca el uno del otro. Ambos estaban en silencio, como si el tiempo estuviera vacío. No es necesario añadir frases para completar, dejando el vacío. No es necesario hacer preguntas difíciles. Sus bocas se encontraron. El aroma dulce y amargo se convirtió en un toque que cada lado intercambiaba, y tenían el dulce aroma de todo tipo de frutas. Los cuerpos de los hombres se movían juntos, anhelando conocerse. Es como si fuera un postre que por mucho que comas no es suficiente. Plaguan, no debes amar a esta persona llamada Wab. Fuiste enviado a engañar y los traicionarás. No tienes derecho a enamorarte de este hombre. Jake Jade miró a su mejor amigo con curiosidad. Hoy, Plaguan es invitado a salir. Vino a buscar algo para comer en la zona de Ari. Come desde el inicio del camino hasta el final del camino, hasta que casi conozca a los sueños de todas las tiendas. Hoy es un restaurante de fusión, algo servido y música en vivo. Así el tiempo de disfrute dura toda la noche. Chef Oab hace postres, oh es cierto, la persona frente a él asintió, extendió la mano y abrió el grifo del barril de cerveza, de un metro de altura, sirviendo el vaso hasta llenarlo y se lo llevó a la boca, y se echó un poco más en la boca, donde dice que no se puede hacer postres en la tienda, oh eso es bueno, Plaguan dijo que sí, pero no explicó, ampliar qué más, solo podía mirar, ¿qué buscas en los ojos de tu amigo cercano? Sus instintos le dicen que está ocultando algo, ¿por qué invitaste a Plaguan a tomar una copa? ¿Y ¿Es solo una cuestión de Nia? repitió JJ, mientras se llevaba la mano a la barbilla, intentando captar la expresión de la otra persona. Parecía que Plaguan no sabía si estaba presentando especial atención o si estaba empezando a emborracharse ya a un mayor nivel. Normalmente te invito a beber alcohol, ¿verdad? La otra persona habló, pero miró fijamente. La cara tiene algún tipo de secreto escondido en su interior. Plaguan no es bueno para guardar secretos, especialmente en sus ojos. Lo cuentan todo. El chef preparó postre para que comieras, sí. Después te realiza un masaje en la palma, sí. Entonces te enamoraste del chef, sí. Respondió su mejor amigo sin pensar. Debió echarse a reír antes de darse cuenta. ¿O ¿Oh, qué es eso? Oh, vaya, eres lo suficientemente valiente como para no estar con tu cuerpo, no. Si te gusta, di que te gusta, no te voy a morder, soy tu mejor amigo. Si no me consultas, ¿con quién consultarás? Escupe todos tus secretos. Ves tonto, mi querido amigo, no puedes engañar a una persona inteligente como yo. Ven, cae en mi trampa. La otra parte fue más lejos. Eso lo hizo aún más obligado. Después de mucha consideración, la condición de la persona frente a él se llenó de confusión. ¿Era apropiado? Si sucede enamorarse, el chef OAP realmente surgió. Este trabajo definitivamente no terminará bien. ¿Dónde está el mismo chef OAP que solía tenerlo? Si tu pareja es mujer, no deberían gustarte los hombres. Además, está escondido en sí mismo. Una tienda segura para una tradición evidente, si algún día surgen cosas. No quiero pensar más en la situación.